Rosemily, nang helo ne kachinghon asami. Nang singdolang ma nang, itum kachetong arni, ha nangtum arin di, Bhim Ingti arong along. Nening dolang ne, non puta, nang netum arin di, Langvoku kevang ahut. Lale nang kachojak pen, nang ingnek hinghi. Lapu-an netum seng chechordet aphi, kosonsi nang Luti beng mongve nangkejap along chingbidun joilo. Non nang konatsi chelo joilo kanghon. Nang kipu nephan nangchingki longle te, dothekthe pu alam ke nangning masap ta mathathedetlo ma nang. Pirbi along kopusonsi ne novet le ne utekang buplo nang. Nang ne kipu alam pirbi jonghe mongve vang sitame rijak che-ot het ra kengkam chejor rapraplo nang pu alam. Non ke sengkreng ahut mongve alo ban asonsi pamandetlo nang. Nang ne kedo apirthe pen damtanglo pu karjulong pen ne kai Luti ke ingthingthip si nangmanlo. Rosemily, nang kanghon kelong ahut ne seng arongpik an, bonta pini nang ne dung avedet pen ke ne kai Luti kangting siring si nangmanlo. Kejutsi. I love you, Rosemily. Chomrong me dodun pame kanon. I really miss you, Koko.